mazana anthu muno Malawi akonzekera kumvera press briefing komanso kuonera press briefing ya DPP imene ichitike lero pa 10 October nthawi ya 2 koloko masana ano. Ndipo press briefing imeneyi tikhala tikupatsirani kuchokera pa Zodiac imene ikhale mpanga stream live. Ndipo tione zimene Malawi ukhulapo zokhudzana ni press briefing imeneyi. Awa ndiye na mama komenti amene Malawi yankhulapo. Yes, I can't wait. How many one the Casting Junior? Yeah. Hina kuti APM my vote. How many one the payna chip? Yeah, having the press briefing. How many each tike masanano? Nthawi ya 2 o'clock. How many each tika? Ndiye yankhulapo, but I can't miss amenewa ati can't miss Semi Suleiman. Yeah, hena kuti long live APM amenewa chikushumba. Amenewa ndiye na mama komenti amene anthu ayikapo pokonzekera press briefing ya DPP. Hena kuti kodi DPP lipobe amenewa ndi Richard Koto. Sifonyirenda kuti Chakwera is holding my votes. Ena kuti mumairo amenewa ndi Amagi Skale. Amene various yakuti nkhani yake ya national ID temete. Yatu amenewa ndi Amve Elias. Nkhani yake ndi ya press briefing imene ili masanano nthawi ya 2 o'clock imene DPP ikuchititsa. Ena aleka akuti DPP sidzalowaso mboma amenewa ndi Apostoli Sife. Ena I love more iwo akuti tamva chineke imeneyo ya press briefing imene masanano imene DPP ichititsa. Awa ndi ena makomenti amene Malawi alemba pokonzekera press briefing imene ichitike masanano. Nanga inu makomenti anu ndi utani?